hay hathai kana sengpi soka khazen takuk nadi holang beser tui hathai kawi tongang yang naikle di Vellore town na hindi aro CMC hospital tongkha kintu saimeya oma busuk town kotor busuk kuwar fiaba hathai kuchwk kamani kisa misa jong saimaka belai town kotor no bo bahaino Padi bus kang town hathai ka salayano nokbar srik sibi phai tongo tabote kisa hathai kanane lenglak belai kuchwk tuluk kanai kogin ka haise khajan ta ko hathai kamani ang phone ani babai kok sana nai manisi osok hathai kuchwk sini tirba hastewo tongo fiaba osok hathai kuchwk yongsa koksa toksa tomuli tui tongo tui khorok tui bathagi tongmarak tong oro kintu tui ni kok thopchafan koriga tui nukjaglia toksa tomuli nukjaglia makhra nukjaglia busu bufang nukjak sini tawo kisa ha tongma hayo hengkle oro ni bufang rok belai ka ham uyang ni bufang koror kaisa nongjagi tongka hi ko aro hengke suk busuk ha ka hamotong ha sa kawo oro tui kring bagi baro buk sai me yaw oro mukitong sai me ya sini aro hailik tongo bolong thailik tongo mukitong ongo boni bathai samung nango blai samung nango bugli nango muikon nango hayeduba laifang nango omai ora kintu omhai ong ya harunga tui tong thano simesi hingka omhai jagao nai ka hingkle sung belai khano kaham jagao no kaham hasteo no tongo fiaba tangnani jagao sung kobri tangi baya kaham ke tangi baya bone bagisi kog hingke obose sini tirba hasteo omhai jagao khangre bokhorok sung no go mai hatai holong besero go tui tong khai kale tui yori tong kha athuk ron mano holong fil ka hingkle aro sini phonani babai yongsa koksa belai kam man thogo sikambuk man thogo athuk man thogo abar saman thogo khangre man thogo omhai kok kajani ta kubuk asu holong kotorma ane angsala ano kalangi kuchwk kalangka ang tuluk kuchwk kalang nai phelai mani kok salai nai phona phelai mani yongsa koksa phelai mani toksa tomili masamayong phelai mani sinayang hingka omhai hatayo jara sawo musui yapai rok musui rok malayo orobu bolong kotor musui tongo taibu naithok musui tongo taibu no naithok toksa tongo kintu bro ni omhai kuchwk hathai toksa tomili koroi sini Tripura haste chikonte haifano sung belai khlai sabul jak naithok no mano kasang kutung watui koroi kasang totor omhai jara mano borok ni aro omhai jara kori tha hengka ayang dik da naika sinaro toksa tomili bango borok bo tongnani jaga kabang mano sung borok bahaino tai kisa tongthatok thai mano hayedo ba khajan ta kobuko o halong thai na hatai kaisa hapong kaisa hengka bona ang kitingi tabo yang ti kasai pheka ubaskang halong thai no baskango tuluk tai bo kuchwk kalangna busu o busu bangmani tolawo busu belai kan busu bangna sengkha hathai kuchwk karok busu bangrok yakung romina argi tongkha busu toksa masa nokha toksa no bosala bo tokthu nong nai oroni tokthu hik sai toksa magne ang phuno gi ramana nai di no donok jakno toksa magne no ka hik sai belai kan ni ko hani holang ne au
Belai kana tongsoka oro toksa nongmano holongni toksa holongo baklai thangka hingka toksa bangthaya tauno bahaino kokil bai tok hasimini phungo pungnai aisuga ka kuhu kuhu hingke tinile nukha bolongni toksa tinile nukha bolongni toksa sinayeng ta saruksa kami kabang tongo tokblu tongo tokpipi tongo tokula tongo dogi tongo oro dogi tongnai tui tongtha aya doba oro ni muisrom bobo naide oro yongsa koksa muisrom bobo ani blog ni bomong flora and fauna ang fauna ni babai kok sana ni bagai teruk jatiok mani bisingo omo kaisa puila chini Tripura haste bai Tamil Nadu haste ni Vellore town gana ne hathai aso kotorma besek phelai sini hathai kotorni hathai kuchwk rok bai tele beskanga thangnai oro tai kaisa part pairi rigrano kisa himgrano abonok logo malale phinai